Көстүр болгаш көзүлбес бүгү-ле чүве тыптып келириниң мурнунда чүгле дың чаңгыс Дээрги Бурган бар турган. Дээрги Бурган шуптузун чаяаган, кандыг арга-биле чаяар ужурлуг деп Бурганга кым-даа айытпаан, Ол Бодунуң күжү база угааны-биле чаяап тургускан. Өртемчейни кандыг арга-биле чаяаганын Бурган Боду бистерге чугаалап берип шыдаар. Бодунуң сөзүнде Дээрги Бурган Чаяакчының чугаалаан төөгүзү бо. Эгезинде чер хоозун, ээнзиргей болгаш кандыг-даа хевир чок турган. Чүгле Бурган болгаш Ооң күзел-бодалы турган. Чырык чыруп келзин. Ынчан чырык көстүп келген. Бурган чырыкты чаяаган, дүмбейни дүн деп, а чырыкты хүн деп адап каан. Дээрги Чаяакчы ону экизинип көрген. Ооң соонда бирги хүннүң кежээзи дүшкен. Ийиги хүнде Бурган мынча дээн: Черде суглар болгаш дээрде суглар аңгыланзын, оларның аразынга бопурук дээвиир тывылзын. Шупту чүүл Бурганның айтыышкыны-биле бүткен. Ол дээрни чаяагаш, ону эки деп көрген. Ийиги хүннүң кежээзи дүшкен. Үшкү хүнде Бурган мынча дээн: Суглар чаңгыс черге чыглып келзин, оон кургаг чер тывылзын. Черден үнүштер өзүп үнзүн, эң биче хемчээлинден эгелеп, улуг ыяштарга чедир. Чечектерни болгаш чимистерни ыяштар өстүрүп үндүрзүннер, үрезиннери тарап хөй болзун. Бүгү чүве Бурганның айтыышкыны-биле шак-ла ындыг болган. Чимистиг ыяштарның болгаш үнүштерниң бүгү-ле хевирлерин, кургаг черни, далайларны Ол чаяаган. Ол бүгү чаяалгазынче көргеш, сагыжы ханган. Дөрт дугаар хонукта Бурган улуг чырымалды, хүннү чаяаган база ай биле сылдыстарны чаяагаш, мынча дээн: Хүн хүндүскү үени башкарзын, а дүннү-кежээки үени ай башкарзын. Сылдыстар-биле кады олар хүннерни, чылдарны, чыл эргилдезин аңгылап көөр демдек болзун. Бурган дөрткү хүнде бүгү-ле Бодунуң чаяалгазын көргеш, эки деп түңнээн. Бешки хүнде Бурган мынча дээн: Дээрге аңгы-аңгы хевирлиг куштар тывылзын. Океанга янзы-бүрү хевирлиг, өңнерлиг балыктар тывылзын. Бурган дээрде ужуп чоруур-даа база далайда эштип турар-даа бүгү-ле дириг амытаннарны чаяаган, улуг хемчээлдиг акула база кииттерни безин Ол чаяаган. Черниң, сугнуң кырын ээлеңер база өзүп-көвүдеңер деп, Бурган йөрээген. Бешки хүн доозулган. Алды дугаар хүнде Бурган мынча дээн: Чер кырынга аңгы-аңгы уксаалыг дириг амытаннар тывылзын. Мал-маган, соястаарлар база черлик дириг амытаннар турзун. Эң-не улуг болгаш хензиг биче хемчээлдиг база янзы-бүрү хевирниң дириг амытаннары тывылган. Дээрги Бурган дириг амытаннарны бир кезээн мыйыстыг, өскезин улуг кулактарлыг кылдыр чаяаган. Чамдыктары чер кырындан өзүп үнүп турар үнүштер-биле азыранып, а өскези ыяштар кырында бүрүлерни чип турганнар. Бодунуң бүгү чаяалгазын көргеш, Ол эки деп түңнээн. Бурган мынча дээн: Бистиң овур-хевиривис-биле кижиден чаяап каалы. Ол биске дөмей болзун, чугаалажып, шиитпирлиг болуп, боданып билир сагыш-сеткилдиг болзун. Чер кырынга бүгү дириг амытаннарны, балыктарны болгаш куштарны чагырар болур. Шак мынчалдыр Дээрги Бурган Чаяакчы баштайгы кижилерни чаяаган. Бурганның овур-хеви-биле чаяаттынган болгаш, олар тускай болганнар. Бурган эр биле кыс кижини алгап-йөрээгеш, мынча дээн: Өзүп-көвүдеңер, черниң кырын ээлеңер, бүгү-ле чаяалгамны карактап ажаар кылдыр харыысалганы силерге берип тур мен. Дээрги Бурган Бодунуң чаяап кааны дириг амытаннарны, үнүштерни, делегейни база кижилерни көрген. Ол бүгү чаяалгазы аажок эки болган. Бурган шуптузун Бодунуң аайлаштырган планы-биле чаяаган, алдыгы хүнде чаяалгазын дооскан. Чедиги хүнде Бурган Бодунуң ажыл-херээнден дыштанган. Ол хүн өске хүннерден тускай кайгамчыктыг болган. Бурган Бодунуң чаяалгазын дооскан, бүгү чүве Бурганның аайлаштырган планы-биле доозулган. Бо хүн кайгамчыктыг тускай хүн. Мен чедиги хүннү алгап-йөрээп, ыдыктыг хүн деп аңгыладым. Чүге дээрге Мен бо хүнде бүгү ажыл-херээмден дыштандым. Экии, мени Адам дээр, Бурганның чаяап каан баштайгы кижизи мен. Бо силерниң көрүп турар чериңерни Эдемниң сесерлии деп адаар. Бурган мени чаяагаш, бо сесерликке чурттадып, сесерликти болбаазырадып, карактазын дээш ажылды берген. Мээң бүгү-ле хереглелдеримни Дээрги Бурган Чаяакчы кезээде хандырып турган. Бурган мени канчалдыр чаяаганын база Ол меңээ берген бүгү-ле чүүлдериниң дугайында бөгүн силерге чугаалап бергисеп тур мен. Дээрги Чаяакчы бүгү өртемчейни алды хонук иштинде чаяаганын сактыр силер бе? Дээрни, үнүштерни, дириг амытаннарны чаяаарда, Бурган Бодунуң сөзүн үндүр чугаалаптарга-ла, бүгү-ле чүүл Ооң сөзүнүң аайы-биле тыптып турган. Ынчалза-даа чок, кажан Бурган мени чаяап турда, тускай кайгамчыктыг арганы Ол ажыглаан. Кижини чаяар дээш, Бурган черниң довураан алгаш, кижиниң мага-бодун сиилбип кылган. Оон Бурган кижиниң думчуунче амыдыралдың тыныжын киир үрүпкен. кижи амылыг апарзын дээш. Шак-ла мынчалдыр Бурган мени чаяаган, амыдырал-чуртталгамның бирги хүнү ол болган. Мындыг тускай арга-биле мени чаяаган соонда, Бурган меңээ кайгамчыктыг сесерликти белеткээш, мени аңаа чурттадып каан. Ол сесерликте Бурган улуг хемни агыскаш, хөй ыяшты тарып өстүргеш, шупту өңнерлиг, янзы-бүрү хевирлиг амданныг чимистер-биле долдурган. Ол сесерликте шупту чимистерни амзап чидим. Бо ыяшта дыка амданныг болгаш чаагай чигирзиг грушалар өзүп турар. А дуу ол ыяшта дыка улуг апельсиннер өзүп көвүдээн. Ам дораан чаңгысты алгаш, чиптер бодап тур мен. Бурган ол сесерлик иштинде өзүп турар ыяш бүрүзүнүң чимизинден чип болур деп чугаалаан. Кайы-даа ыяштың чимизин чип болур мен, чүгле чаңгыс ыяштан аңгыда. Ол ыяш эки-бактың угаап билириниң ыяжы болду. Дээрги Бурган Чаяакчы мени чаяагаш, ол ыяштың дугайында тайылбырлаан турган. Ол меңээ мынча дээн: Эки-бакты угаап билириниң ыяжындан чимис чивес ужурлуг сен. Чүге дээрге амзаптар-ла болзуңза, ол-ла хүн өлүр сен. Ийе, билир мен, ол ыяштың чимизин чип болбас деп, чүге дээрге Бурган меңээ ону чугаалаан. Өлүп калыр дээрге, утказын билбес-даа болзумза, Бургандан ырак апаар боор бис деп бодап билип тур мен. Бо ыяш көңгүс өске, ооң ады болза амыдыралдың ыяжы. Ол ыяштың чимизин амзааш, мөңге чурттаар дээни ол. Амыдырал дээрге Бурган Чаяакчыдан кээп турар. Ынчангаш билир мен, бо ыяшта эң кол бир-ле чүүл бар деп. Адамга амыдырап чурттаар кылдыр кайгамчыктыг чараш черни берген-даа болзумза, сесерликти болбаазыратсын дээш ажылды дааскан мен. Кижиге чааскаан болуру багай-дыр. Адамга боду-биле дөмей эш херек-тир. Адам, бо шупту Мээң чаяаган дириг амытаннарым-дыр. Мен оларга аттарны сени берзин дээш, шуптузун сенче эккелдим. Шупту дириг амытаннарже көрүңер даан, янзы-бүрү хемчээлдиг болгаш уксаалыг. Дээрги Бурганым, кайгамчыктыг Сен! Чаа, Мен силер ийиден эгелеп алыйн. Мен силерни ыттар деп ададым. Ийе, Мээң силерге ындыг атты бергенимге таарзындым, ылаңгыя кудуруктарыңар, чайып маңнаарыңар тускай-дыр. Силерниң бирээңерни арзылаң деп адаар бодадым. Көрүп көрээлиңер. Чок, ол ат силерге таарышпас-тыр, чүге дээрге хемчээлиңер хемзиг биче-дир. Билиптим! Ыяш артында силер ийи. Ийе, ийе, силер арзылаңнар деп адаттынар силер. А силерге тааржыр ат менде бар. Силер кырзалар деп адаттынар силер. Силер аскыр дагаа база дагаа болур силер. А силер, чаштар, дагаа оолдары болуп адаттынар силер. Ам көрээлиңер, силер ийи оранчок улуг мага-боттуглар, чааннар деп адаттынар силер. Кичээнгейлиг болуңар, улуг буттарыңар-биле хензиг дагаа оолдарын базып кааптыңар, халак. А силер ийи диистер силер, а силерниң кырыңарда чүгүржүп турарлар быттар болур. Будуктар кырында чайганып турарлар сарбашкыннар болур силер. А бо сес буттарлыг, ол ээремчик-тир. Бурган Адамның өөрүшкүлүг шупту ажылды күүседип турарын көрген, ынчалза-даа Адамга кады аралажыр эш херек болган. Бот-боттарын билчип, иелээ өг-бүле тудуп, ажы-төлдүг, аас-кежиктиг болурунга. Адам, Мен көөрүмге, сен шупту ажылыңны эки күүсеттиң. Ынчалза-даа Мен билир мен, бир эвес ажыл-херээңге дузалажыр эштиг турар болзуңза, сеңээ чиик апаар. Дээрде Ачам, Сен шын чугаалап тур сен. Дириг амытан бүрүзүнге ат тыпсып боданыры белен эвес ажыл болду. Ынчангаш дыка шылап калдым. Адам, сен ам уду, оттуп келгеш, Мээң сеңээ дээш кайгамчыктыг кылган чүүлүмнү көөр сен. Сен билир сен. Шын удурскап тур мен. Бодаарымга, дириг амытаннарга шилип берген аттарымга олар таарзынган боор. Дээрги-Чаяакчы кижини ханы уйгуже киирипкеш, ооң бир ээлгижин алгаш, кыс кижини чаяаган. Адамга ол дыка эки дузалакчы болган. Адам, Адам, Мээң сеңээ белеткеп берген дузалакчым бо-дур. Мен мындыг кайгамчыктыг чараш чаяалга кажан-даа көрбээн мен. Ол мен ышкаш кижи-дир. Кезээде мээң эжим болур, чүге дээрге Бурган ону мээң бодумнуң эът-бодумдан чаяап берген. Баштайгы эр кижи биле кыс кижини чаңгыс мага-боттан Мен чаяаган болганымда, олар өгленип алгаш, бот-боттарынга бүгү чуртталгазында шынчы болурлар. Эр кижи кадайынга ынак болуп, сагыш салып ажаар ужурлуг. Кыс кижи ашаан хүндүлээр ужурлуг. Өгленип алган үезинден эгелеп, олар чаңгыс мага-бот апаарлар. Адам, Ева, Мен силерни аас-кежиктиг болзун деп күзеп тур мен. Мен силерге чем кылдыр шупту чимистерни бердим. Силер үнүштерни, ыяштарны, дириг амытаннарны, бүгү-ле чаяалгамны камгалап ажаарыңарны күзедим. Чүгле мону сактып чоруңар: эки-бакты билириниң ыяжындан чимис чивес ужурлуг силер. Бир эвес ону амзаптар болзуңарза, өлүмге онаажыр силер. Силерниң угаап-билип шыдавас чүүлдериңер хөй, Меңээ долузу-биле бүзүреңер. Мен силерге ынак мен, кезээ мөңгеде силер-биле бо кайгамчыктыг черге чурттаксап турар мен. Шак бо мынчалдыр Дээрги Бурган-Чаяакчы бүгү өртемчейге Бодунуң шын ёзузун тургускан. Бурганның бүгү-ле кылган ажылы сорулгалыг болган. Ол Бодунуң шупту чаяалгазының кырынга кижилерни харыысалгалыг кылып каан. Мени чаяап кааныңны кайгап ханмас-тыр мен, Бодуңнуң овур-хевириң-биле чаяаган Сен. Сен биске тускай черни белеткээн Сен, Бурганым, өртемчейиңче көргеш, алдарыңны көрдүр мен. Күчүлүг Бурган, черниң чаяакчызы, биске ынак болуп, сагыш човаптышты сөңнээн, бүгүнү билир, күзел-соруң ажык, кезээ мөңгеде бистерниң ынак Адавыс Сен. Мени чааскаан деп көргештиң, эшти чаяап бердиң. Кажан-даа чарылбас кылдыр, чаңгыс мага-бот кылдың. Күчүлүг Бурган, черниң чаяакчызы, биске ынак болуп, сагыш човаптышты сөңнээн, бүгүнү билир, күзел-соруң ажык, кезээ мөңгеде бистерниң ынак Адавыс Сен.